Wrecsam! Wrecsam! Mae Wrecsam ar y blaen! Croeso I Mewn i'r Gôl efo Ifor Owen, Arwel Owen, a fi, Alun Owens. A be fedra I ddeud am ddilyn Wrecsam tymor yma heblaw am Ia, da ni nôl ar roller coaster y cae ras. Colli mewn gêm siomedig I Stoke dy Sadwrn, o un gol I ddim, ond curo am y tro cynta tymor yma yn y cae ras, am y tro cynta mewn dros 20 mlynedd yn y bencampwriaeth ar y cae ras yn erbyn Rhydychen ac o flaen Abertawe yn y tabl. Felly, 8 os cymysg, ond mae colli ag ennill yn well na 2 gêm gyfartal, a mae'r tabl yn dangos hynny. Felly, Ifor, o'n i'n gofyn I ti os oedd y gwpan yn hanner llawn neu hanner gwag. Falle newn ni ddechrau yn Stoke, a sut oedd ti'n teimlo am y gêm yn Stoke? Sut awyrgylch oedd hynna? Awyrgylch da iawn. Dwi'n meddwl mae hwnna oedd y gêm derby mewn ffordd o ran deryddiaeth, beth bynnag. Oedd o'n hanner gwag ar ôl Stoke. Dwi'n meddwl oedd o bosib perfformiad gwanna'r tymor. Lot o'r chwaraewyr yn edrych diblino sydd bach yn od ar ôl y toriad. Dim ar ei gêm. Cabore, O'Brien, Kiefer Moore, gyd yn edrych bach yn slow I fi. Ond, doedd Stoke fawr y dîm gwaith, o'n i'n meddwl, ond oedden nhw'n well na ni ar y diwrnod, gathen nhw'r gol lwcus, a nathon ni'n gwneud yn byd yn yr ail hanner na. Fel arfer, os ni'n cael hanner cyntaf gwael, da ni'n dod yn gryfach yn yr ail hanner. A ddim digwydd I Sadwrn, oedd o'n siomedig iawn ac yn rhwystredig iawn, deud gwir. Nath Ryan Longman fethu, gol wag I bob pwrpas, a falle sy'n gêm wahanol os o'n I wedi bod ar y blaen. Falle mae 2 perfformiad gweitha'r tymor oedd adran erbyn QPR ac yn Stoke, sef y gemau ar ôl yr ffenest rhyngwladol, y toriad rhyngwladol. Felly, o'na ddim newid i'r tîm Arwel. Wyt ti'n meddwl fod ni angen gwella sut da ni'n paratoi adeg y gemau rhyngwladol yma, a beth y deimladau di ar ôl Stoke? Dwi'n meddwl, nath canlyniad neithiwr ddeud stori o ran newid tîm a cael coesau ffres yn edrych yn ganol cae. Da ni wedi bod yn gweld O'Brien yn dechrau, Dobson yn dal I ddechrau. Dwi'n meddwl bod Paki dal yn trio ffeindio dîm cryfas yn ei deud. Ond sy'n ni'n mynd I gweld mwy o hynny, mwy o chop and change a mwy o addasu, mwy o chwaraewyr gwahanol yn erbyn tîmau gwahanol. Dwi'n meddwl mae margin o wahaniaeth rhwng y tîmau da, tîmau ddim cystal yn fach iawn. Dwi'n meddwl mae rhywun yn dechrau sysio allan y tîmau fydd at y gwylod, ond o'r 3 chwarter uchaf, does na ddim lot I wahaniaethu. Felly, dwi'n meddwl mae eisiau bod yn glyfar efo dewisiadau, yn sicr nath o dalu ar ei ganfed neithiwr. O fel oedd Ifor yn dweud, o'n lot I wahanu'r 2 dîm yn Stoke, gol lwcus, sa'i wedi gallu bod yn ganlyniad gwahanol, ond wnaethon ni ddim creu dim yn yr ail hanner yna, oedd yr ail hanner yn siomedig, mae hynny'n poeni fi chydig bach. Oedd, fel mae Arwel yn deud, 4 newid mawr ar gyfer y gêm yn erbyn Rhydychen wedyn. Matty James yn dod i'r canol yn lle Ben Sheaf. Dwi'n meddwl oedd efo chydig bach o anaf, ond Lewis O'Brien yn colli le, un o chwaraewyr gorau y tymor hyn yn hyn. George Thomason yn dechrau gêm gyntaf yn y bencampwriaeth. Nathan Broadhead yn dechrau gêm gyntaf yn y bencampwriaeth hefyd. Ac yn sgorio'r gol drygiadfennol, Josh Windass ar y fainc. A Liberato Cacace yn dechrau ar y chwith hefyd. Felly, Ifor, beth ti'n meddwl am y newidiadau, a falle hyn o mwy arwyddocaol, newid o'r 4 yn y canol, fel y bocs da ni wedi bod yn chwarae, yn ôl I
wel, 3-5-2 i fod yn onest, neu falle 3-5-1-1, achos oedd Broadhead yn weithio'n dod at y canol cae, ond yn aml yn rhedeg heibio Kiefer Moore hefyd, yn doedd? Oedd, dwi'n meddwl, wedi gyfiawnhau bob un, oedd bob un y llwyddiant, dwi'n meddwl. Cicace'n dda iawn, Broadhead yn arbennig yn yr hanner cyntaf. Thomas yn daclus iawn ac yn cyfrannu wrth mynd ymlaen. Ie, fyddi di ddim gwadu bod y newid wedi helpu rhywfaint, falle bod yn fach o surprise, os oedd Rhydych wedi bod yn gwylio ni o flaen llaw, a wedyn, dyma sy'n mynd nhw chwarae, a wedyn troi nôl i'r dull traddodiadol parciaidd. A mae hynny'n dda, yn dydi, bod gennym ni'r opsiwn na rwan, bod ni'n gallu mynd Ewn Siap. O Windas ddim wedi cael gêm dda yn Stoke, oedd o'n crwydro rownd y cae, reit ddi bwrpas o'n i'n meddwl. A wedyn mae Broadhead yn cynnig rhywbeth, mae gyffyrddiad yn well, mae'n edrych i fyny, mae'n gweld pethau, a fel ti'n dweud, mae'n gweithio fo Moore yn well. Mae Moore yn mynd i penio lawr, a mae Broadhead o gwmpas yn rhywle i dderbyn y bel neu i greu bach o drwbl. Felly, ie, newidiadau llawn canmoliaeth. Os rhywbeth, da ni'n barnu Parky am beidio wneud ylyddion. Dwi'n meddwl nath o dynnu Broadhead i ffwrdd yn rhy gynnar, ynddo? Do, dwi'n meddwl oedd y perfformiad yr ail hanner ddim gystal, a falle yn y gemau yn erbyn Derby a Birmingham, mae'r hyn oedd yn y tîm gorau hanner cyntaf, a wedyn gadael i'r tîm arall ddod yn ôl yn yr ail hanner, ac o'n i'n poeni bod hynny'n mynd i ddigwydd yn arbennig ar ôl i Doyle, gael y cerdyn coch wrth gwrs, ond falle fod Oxford ddim yn dîm ddigon da i gymryd mantais o hynny. Felly, Triphwynt yna'n holl bwysig, as mae gennym ni gêm anodd yn Middlesbrough, yn does, a'r gêm wedyn yn erbyn Coventry, felly da ni'n chwarae'r tîm oedd yn gyntaf ac yn ail. Felly, pwy oedd y chwaraewr y gêm i ti, Arwel? Broadhead heb ymheuaeth, oedd yn wych yn yr hanner cyntaf. Oedd o jyst yn creu pethau yn y tri ar ôl, a ddim wedi gweld rili ers wrach Elliot Lee ar ei orau, tymor 2 dymor yn ôl. Oedd o'n gweld passes, oedd o'n cadw'r bel, oedd o'n daclus, fel ei fod yn deud. Nath o jyst ati rhywbeth, oedd o'n wych. Ac oedd y Moore yn cystal hefyd, oedd o'n cael gêm arbennig. Dwi'n meddwl, o Rhydych yn y dîm reit wan, ond nhw'n cynnig rhyw lawer, so mae'n anodd beirniadu tîm yn erbyn tîm gwan yn amlwg. Ond dwi'n meddwl gyfrinach, ydy newid pethau chydig, dwi'n meddwl, mae Parky dwi'n siŵr fe gyda fo fwy o ffydd yn y chwaraewyr sydd wedi bod ar y ffin o ran dechrau gemau, felly oedd yr hanner cyntaf wych. O'na rhyw deimlad fatha Derby Sheffield Wednesday yn yr ail hanner, yn wedig ar ôl y carddi coch neu, ond dwi'n meddwl achos bod Rhydych mor wan, dwi'n meddwl sy'n nhw wedi bod yn dîm cryfach, sy'n nhw wedi dod i fewn i'r gêm a cael gêm gyfartal wrach, ond fel ti'n deud, dal yr 2 gêm gyngrair nesaf, di ddau dîm a dop y gyngrair, felly di beth ddim yn mynd i'm haws, oedd o'n Triphwynt holl bwysig, achos ni wedi colli'r gêm yna, a y 2 nesaf yn y gyngrair, dwi'n meddwl fysa yna gwestiynau'n cael eu codi. Ie, felly, Efort, wyt ti'n... O'n i jyst eisiau gwybod beth ydych chi'n feddwl o'r cardyn coch? Oeddech chi'n meddwl bod o'n deg? O'n i'n meddwl bod cardyn melyn wedi bod yn digon i fi, de? Dwi'n meddwl nath Parky awgrymu fysa referee hefo mwy o brofiad ddim wedi rhoi cerdyn coch, felly mae hynny chydig bach yn... Wrth gwrs, mae ref wedi rhoi cerdyn melyn i Parky yn Caerlir, felly dyn nhw'n ffrindiau gorau. Ffrindiau. Dwi'n meddwl oedd o'n anlwcus doedd. Oedd o'n... Be sy'n ei gael yn cerdyn oren, lle oedd o'n cerdyn melyn caled, ond dwi wedi gweld bobl ddim yn rhoi coch amdano fo. Oedd o chydig bach yn edrych waith, achos oedd Troed Doyle yn isel, a Troed i chwaraewr nhw'n uchel. Felly pan nath o daro fo, nath o bron neu somersault yn dod. Ond i fod yn onest, ti'n lot mwy tebygol o frifo os ti'n droed di ar y ddeiar a Troed sy'n hitio ti yn yr awyr. Felly oedd o'n falle'n edrych yn waith. Be ti'n feddwl, Arwel? Dwi'n meddwl achos y cyflwr...
Wel, ia, achos y cyflymder, y dacl, oedd o'n hwyr yn doedd, wel, i styds o fyny. Sa ti'n cwyno sa'r ffordd arall rownd o gwbl, dwi'n meddwl. Edi ddim cwyno am dacl fel le. Ti wastad yn rhedeg yr ysgol a gael cerdyn goch na ffodus a lwcus nathon ni'n talu'r pris yna. Ia, wedyn, oedd yna gêm fawr wrth gwrs i'r merched, wrth diwetha. Gêm 1-1 yn erbyn Caerdydd yn Wrecsam. Felly, sut oedd ti'n teimlo ar ôl y gêm hynny Arwel? Wel, ia, yn ni sôn cyn y gêm a fysa nhw'n gallu bod yn gystadleuol ynde, a symud ymlaen. A mi oedden nhw, chwarae teg, cychwyn a ddawol iawn, o'n nhw'n llawn egni, creu cyfleoedd, byd ti'n cic os motyn cyn y diwedd, ond ma'n o'r brig y gynrair, yr un nifer o bwyntiau Caerdydd, mae gen nhw Aberystwyth yn dyfynu, gêm fawr yn byd TNS wedyn, ond os ydyn nhw gadw'r momentum, maen nhw anfo, mae yna ambell i dîm arall sydd yn yr un mor gystadleuol a wrach yn mynd i gipio pwyntiau ddi ar Gaerdydd, felly it's on, fel maen nhw'n deud, sy'n ni'n tybio am y tro cynta ar y lefel ucha yma, felly mae'n addawol iawn. Oedd y rhan y cyntaf yn wedig, o'n i'n meddwl bod nhw'n gystadleuol iawn. Ydy, mae dechrau llawer mwy o ddawol na llynedd, felly Efor, wyt ti'n teimlo yn hyderus fel Arwel? Mae'n mynd i fod... Ie, mae'r safon mae'r safon bendant i codi yn do. Mae nhw'n edrych yn lot mwy pwrpasol. Mae yna fwy o redeg, mae yna unigolion gwell yna. Wedyn mae bob dim, really, mae yna gamgymeriadau yn digwydd o hyd. Dianghenrau, sy'n ni ddweud, ond ie, mae yna naid i bod, dwi'n meddwl, a mi fydda ni yn gyntaf neu'n ail, Lenny, na i ddweud hynny. A gobeithio gan i fwy o lwc yn y cwpana. So, Ie, os, dwi'n meddwl mae'n gyfle da i ennill rhywbeth yn does. Ac wrth gwrs, os nhw yn dod yn gyntaf, fysa nhw'n chwarae yn cyngrair y Pencampwyr. Felly mae yna lot i dîm y merched i chwarae dros fo. Mater bach o gêm yn erbyn y dynion o Gaerdydd hefyd i tîm Wrecsam, dynion Wrecsam, ond cyn hynny mae gennym ni gêm anodd iawn yn Middlesbrough. Felly, Arwel, ti'n disgwyl gweld newidiadau? Yn dod ar gyfer gêm Caerdydd, dwi'n meddwl fydd y patrwm, dwi'n meddwl, yn y blynyddoedd dwytha mae Parc wedi teddol o defnyddio garfan yn erbyn yn y gwpan. Dwi'n mynd rhaid gweld unrhyw beth o wahanol, dweud y gwir. Mae gen o ddigon o ddyfnder yna. Mae yna chwaraewyr da, ddim wedi cael sniff tymor yma, rili, yn y gyngrair. Felly, ag o ystyried yr frechdan o Middlesbrough a Coventry yn de, fydd rhaid gorffwys yr chwaraewyr sy'n mynd i ddechrau, sy'n ni dweud. A bydd yn ddiolog o beth mae Caerdydd yn dweud, maen nhw wedi bod yn dechrau tîmau gweddol gry yn y gwpan, dwi'n meddwl. Maen nhw'n cael un o'r tymhorau nes gyda nhw ddim byd i golli drwy'r tymor, really, mynd amdani, maen nhw'n chwarae'n dda. Fydd hi'n gêm dda, dwi'n meddwl, fydd hi'n gêm gystadleuol. Be dyn ni wedi weld yn gorffennol yn yr gemau cwpan canol wsos yma, di bod nhw'n gemau diflas ofnadwy de, o'n i bai am tymor yma ar hyl ac yn y blaen. Yn tymor dwytha, mae'na gemau wedi bod mor ddiflas. Ond dwi'n meddwl fi hon yn bach well, a fydd na fwy o hype o ran y cyfryngau o ran bod hi'n darbu Cymraeg a stwff. So, gobeithio gawn ni gêm gyffroes dydd y gwir, ond ia, dwi'n bod, ennill i ydyn ni chwarteri wedyn, ia, sy'n neis mel bod ni'n cael cypryn, ond dwi'n gweld, wrach na ni ôl 11 gwahanol, dwi'n gwybod os ti'n dechrau nhw fel Ryan Hard i y ffrynt, dwi'n gwybod yna. Ie, wel, allan cwestiwn cyntaf ydy, wyt ti'n disgwyl newidiadau ar gyfer gêm Middlesbrough, Efor? Achos oedd y bedwar... Dwi'n meddwl nes i ffeindio lle O'Brien yn ar rola. Dwi'n meddwl bod nhw wedi blino, mae falle O'Brien cael gorffwys neithiwr, a with Dobson cael gorffwys nos Wener, a trio ffitio pawb i mewn fel yna. Swn i'n dechrau efo Broadhead eto, dweud gwir. Dwi'n meddwl bod nas Windas yn gwneud digon i ddechrau. Ond dwi'n meddwl bod Sam Smith reit da, ond eto mae'r tîm di adeiladu rhwng Keith and Moore. Dwi'n meddwl nes i ddarllen bod Sam Smith di cael 2 ergyd ar y targed. Oedd yn fwy na'r un chwaraewr arall neithiwr.
bod yn mond ar y cae am 5 munud neu rhywbeth. So mae'n awch yn fanna. Dwi'n cymryd Brunt yn dod mewn yn lle Doyle. A na ni wedyn, dwi'n meddwl, sy'n ni'n cadw mwy na lai y fath, just o Brian falle sy'n ni'n dod i fewn. Dwi'n meddwl Thomas yn heiddi cyfle arall. A mae o reit ffresh, dwi'n di chwarae lot. Cacachi'n dda. Bach o gwestiwn am Cybore. Dwi'n gwneud lot neithio hwnna ddo. Ond... Na, un neu ddau o newidiadau sy'n ni'n dweud. Fydd o'n ddiddorol iawn beth wneud nos Fawrth wedyn. Dwi'n meddwl wneud Burton ddechrau a Sca ddechrau nos Fawrth. Dwi'n siŵr am beth wneud o wedyn. A fydd yn ddiddorol beth fydd Caerdydd yn gwneud pan mor ddifrifol maen nhw'n gymryd y gêm. Bydd, wel, i ddechrau mae gan Caerdydd gêm gwpan FA yn does, oddi Gartref yn Peterborough ar y dysadwn wedyn. Felly mae'n bosib iawn na nhw'n flaenoriaethu cyrraedd rownd 8 ola cwpan y gyngrair dros y cwpan FA yna wedi maen nhw'n gystadleuol iawn yn y gyngrair a fydd o'n gyfle iddyn nhw chwarae gemau ar y dysadwn yn bydd os dyn nhw'n mynd allan o cwpan yr FA. Ie, a pwy bynnag sy'n ennill y gêm yma, maen nhw'n debyg iawn o gael tîm mawr yn dydyn, so yn y rownd nesaf yn dydyn. Oedd o'n ddiddorol clywed Phil Parkinson yn dweud ar ôl y gêm neithiwr fod Ben Sheaf falle yn mynd i fod yn ffit ar gyfer dysadwn, ond falle ar gyfer nos Fawrth, a'r un peth am Oli Rathbone. Felly, mae'n bosib iawn bydd yn ail dîm ni yn cynnwys Ben Sheaf, Oli Rathbone, Josh Windass, Liam O'Brien, pwy awr. Felly, fydd o'n dîm diddorol, achos fod Parkinson wedi gwneud y newidiadau yma, mae o'n rhoi cynnig i'r cyfle i gael tîm cry nos Fawrth oherwydd y ffaith bod ni wedi newid y safleoedd ar gyfer neithiwr. Dwi'n meddwl felly mae hynny'n ddiddorol. Felly, Arwel, wyt ti'n teimlo'n hyderus am Middlesbrough? Yn amlwg mae Middlesbrough yn cael tymor da ddim yn ail yn y gyngrair am reswm. Mae'n mynd i fod yn hynod y gystadleuol yn erbyn unrhyw dîm sy'n hanner uchaf bencampwriaeth. Da ni wedi gweld y safon. Da ni'n mynd dîm sy'n chwarae'r peldroed mwy denadol. Da ni just yn... da ni'n anodd yn gwylio ar y degau, ond dwi'n meddwl fydd gennym ni fwy o gyfle na fydd gennym ni erbyn Coventry. So dwi'n meddwl wrach nawn ni oherwydd yn ffom i ffwrdd ni, dwi'n gweld ni'n cael pwynt yn erbyn Middlesbrough. Dwi'n meddwl wnaethon ni'r canlyniad yn neithiwr godi'r ysbryd chydig bach, a dim ond bod Parky'n wneud dewisiadau doeth. Fedrwn ni gymryd pwynt yn Middlesbrough, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i ddeud gêm ddi-sgôr, a wedyn pan fyddwn ni'n mynd i'r Coliseum 3 stand ac ydy'r cae ras ar y nos Fawrth. Dwi'n gweld ni'n curo hwnna just achos dyfnder y garfan al. Os wneith Rathbone dod yn dol, dwi'n sôn am, wel, ia, diolch di chwarae stipyn yn amlwg, ond dwi'n gweld ni'n curo hwnna dwi ddim. Wel, dwi'n meddwl, fel yr Arwel dweud, dwi'n meddwl bod cael buddigoliaeth yn erbyn Rhydychen mae'n tynnu'r pwysau oddi ar y gêm yn erbyn Middlesbrough i raddau, achos da ni wedi cael y Triphwynt. Ac oherwydd hynny, falle bod o'n rhoi gwell gyfle ni gael rhywbeth fel gêm gyfartal, da ni ddim yn teimlo bod rhaid i ni wneud yn dda. A fel ti'n dweud Arwel, dwi'n meddwl, mae'n ail dîm ni yn dîm nath ennill y bencampwriaeth ddim y bencampwriaeth, ond gafodd ath i fyny o gyngrair un yn dydi, felly mae o'n mynd i fod yn gystadleuol pwy bynnag da ni'n chwarae, felly bydd hynny'n ddiddorol. Ond cyn i fi ddeud fe dwi fel i ddysgwr, be wyt ti feddwl efo'r? Ti'n teimlo'n hyderus? Ar gyfer dysadwn, dwi'n hyderus wedi'n agos. Dwi'n meddwl fydd o gêm debyg i Stoke, ond nes ti ddweud yna bod rhan fwy o'r tîm yn debyg iawn i safon. Dwi'n meddwl bod Middlesbrough a Coventry bach yn well na pawb arall. A mae yna grŵp yn y canol, a wedyn
fatha Sheffield Wednesday, Oxford ydy'r tîm a gwan wedyn. Dwi'n meddwl fysa pwynt yn digon yn ben. Dyna beth fydd Parc yn anelu am. Na, dwi'n meddwl mae colli mewn gem agos na ni, dweud y gwir. A Caerdydd? Dwi'n ffansio hwn i ennill hwn. Dwi'n meddwl fydd na awyrgylch da iawn yn fanna, a fydd y dorf yn gael ni golli hwnna, dwi'n meddwl. A ddweud e fel yna. Falch y glwed yr hyder. Dwi'n cytuno fo ti efo'r, dwi'n meddwl. Nawn ni roi gêm da i Middlesbrough, ond maen nhw'n... Ti'n edrych ar y tabl, mae'r dau dîm ucha. Mae yna dipyn o gap tan yr tîmau gem ail gyfle. A dwi'n ddal ddim yn amhosib i ni gyrraedd y gemau ail gyfle. Os da ni'n dechrau cael chydig bach o rediad, ond mae'r dau ucha yn rhy bell yn barod, fyswn i'n dweud. Felly, gobeithio am ganlyniad, perfformiad da, ond ofni falle, nawn ni golli. Ond dyna beth edrych i pan fath ni Norwich, a pwy a hwyr fe wneud i gweithio. Caerdydd, ydy, mae o'n gêm i edrych ymlaen at fod ydy. A dwi yn meddwl, fydd o'n ddiddorol gweld, mae bosib iawn fydd o'n tîm cyntaf Caerdydd yn erbyn rhywbeth tebyg iawn i'n ail dîm ni, ond o dan y goleadau ar y cae ras, dwi'n cytuno fo chi, dwi'n meddwl fydd yr awyrgylch yn help mawr i dîm Wrecsam. A mae gen ni dîm eitha creu. Dwi'n meddwl fod Parkinson hefyd yn gwybod fod o'n gêm bwysig. Mae'r ffaith fod o'n di dechrau newid y tîm yn awgrymu falle fod o'n mynd i fod yn rhoi cyfle i wahanol chwaraewyr, so dio ddim o reidrwydd yn mynd i fod yn 11 cyntaf y chwarae Middlesbrough a'r ail 11 y chwarae Caerdydd. Felly, 2 gol 1 reda i. Felly 2 gêm gyffrous iawn i edrych ymlaen atyn nhw. A gobeithio wir fyddwn ni'n gweld y bêl yn mynd i mewn i'r gol.